Gimana kalau sekarang bayi sedang batuk pilek? Pahami dulu gejalanya. Jika tidak disertai dengan demam tinggi, moms bisa memberikan pijat untuk pertolongan pertama. Yang pertama, pijat area dada dengan membentuk pola hati dari otot dada atas sampai otot perut atas. Usap lembut, sesuaikan tekanannya dengan usia bayi. Jangan memberi tekanan yang terlalu kuat untuk bayi usia di bawah 6 bulan. Dan ulangi gerakan ini 3-5 kali. Lalu tepuk-tepuk ringan untuk mengencarkan dahaknya. Usap juga dari sudut mata lalu turun ke atas pipi. Selanjutnya tengkurapkan bayi di pangkuan moms dan pijat punggung antara tulang belikat dengan membentuk lingkaran seperti ini. Sesekali boleh dengan ditepuk-tepuk. Yang terakhir, pijat di jempol kaki, lalu di bagian belakang jari kelingking dan di bagian depan jari telunjuk kaki.